Tout le monde, mon nom est Marc de le Shine Rock Plus ETC. Aujourd'hui, j'ai fait la critique d'un autre album des Beatles. Lequel? Petite devinette. Eh bien oui, vous avez raison, il s'agit de Help. Help, qui est le cinquième album des Beatles, et c'est également le deuxième film des Beatles. Et cet album-là est sorti au mois d'août 1965. C'est le dernier album à contenir des reprises. Contrairement à Please Please Me, With the Beatles et Beatles for Sale, Help ne contient que deux reprises. Et à partir de l'album suivant, qui est Rubber Soul, jusqu'à la toute fin, c'est-à-dire jusqu'à Let It Be, on ne retrouvera que des chansons originales, à l'exception de Maggie May, qui figure sur Let It Be. Et Help est aussi ce que je considère comme le dernier album de l'innocence des Beatles, si vous voulez. Car si vous vous souvenez bien, pendant les séances de tournage pour le film, c'est-à-dire entre les séances de tournage, dès que les Beatles en avaient l'occasion, ils allaient faire un petit brin de fumette, un peu. Euh, Help, c'est un album à saveur très pop, probablement plus pop que tous les albums précédents, mais en même temps, on retrouve quelques chansons vraiment très sérieuses, très personnelles, chansons à saveur nostalgique, semi-biographique ou biographique. Je pense à des chansons comme Help, You've Got to Hide Your Love Away et Yesterday. Mais des chansons aussi comme Ticket to Ride ou I've Just Seen a Face sont des chansons plus sérieuses que les chansons que les Beatles avaient l'habitude d'écrire. On retrouve aussi comme influence musicale des influences aussi variées que le pop, le rock, le folk, le country et le classique. Et on a de nouveaux sons, comme toujours de nouveaux sons, de nouveaux instruments. Et c'est ce qui fait que les Beatles étaient un groupe si original. On retrouve des effets comme la pédale volume, l'effet tremolo sur la guitare électrique. On a aussi un Paul McCartney qui s'aventure, ici quand je dis s'aventure, c'est entre guillemets, qui s'aventure à la guitare. Bon, il faut se souvenir qu'au tout début des Beatles, Paul était guitariste de toute façon. Bon, il est devenu bassiste par la suite. Et sur les albums précédents Help, Paul s'était toujours contenté, corrigez-moi si je me trompe, mais il s'était toujours contenté de jouer de la basse. Et sur Help, Paul joue de la guitare sur au moins 5 chansons. Il effectue même quelques solos. Et c'est le retour, cet album-là marque aussi le retour de George pour ce qui est de la composition. Souvenez-vous, George n'avait composé qu'une seule chanson qui était Don't Bother Me et qui figure sur With the Beatles. Et avec cet album-là, George a composé deux chansons et à partir de cet album-là, de Help jusqu'à la toute fin, c'est-à-dire jusqu'à Let It Be, George aura toujours une, deux ou trois chansons de son cru. Également, on a sur Help beaucoup de guitares acoustiques, beaucoup de piano qu'on entend sur au moins 5 chansons minimum. C'est plus que ce qu'on avait entendu sur les albums précédents. Euh, Également, on a, pour ce qui est des chansons, je dirais pas nécessairement des chansons d'amour, mais en général, les chansons qui parlent de relations garçon-fille, on a ce petit quelque chose de spécial, cette petite saveur, comment je pourrais dire, provocatrice, macho, un peu dans les paroles de certaines chansons pour les chansons garçon-fille. Donc, Help, c'est un très bon album. À mon avis, c'est un album sous-estimé. Je trouve que les mélodies des chansons sont vraiment très fortes. Et je pense en particulier aux mélodies des 7 premières chansons, c'est-à-dire des chansons extraites du film. Et on y va sans plus tarder pour l'analyse de chacune de ces chansons, justement. L'album contient 14 chansons. Donc l'album débute avec la chanson titre, bien sûr, Help, qui est une excellente chanson rock. J'aime beaucoup le jeu de guitare, le travail à la guitare de George, les harmonies vocales, les voix de fond. Mais
comme John l'a si bien dit aussi, Help était vraiment un cri du cœur. John exprimait dans cette chanson comment il se sentait emprisonné par son statut, par l'image, par la célébrité des Beatles. Et c'est un classique, c'est un 10 sur 10. Chanson suivante, The Night Before. Peut-être un peu plus léger au point de vue parole, mais la mélodie est quand même très bonne, elle est excellente. Et ce que j'aime le plus de cette chanson, ce sont les voix de fond. Vous savez, c'est ah, quand Paul chante When I held you near, you were so sincere, treat me like you did the night before. J'aime beaucoup ce petit passage-là. Et c'est un 10 sur 10. Chanson suivante, You've Got to Hide Your Love Away. Et on sent ici l'influence de Bob Dylan. Et j'adore cette chanson-là à tout point de vue, que ce soit pour les paroles, la guitare, la façon de chanter de John. Et c'est un classique, c'est un 10 sur 10. Chanson suivante, I Need You, qui est justement une composition de George. Au niveau des paroles, c'est quand même très simple, mais la chanson dit quand même ce qu'elle doit dire. C'est une belle chanson d'amour pour Pattie Boyd, dédiée à Pattie Boyd. Et j'aime beaucoup la mélodie, la façon que George chante cette chanson-là. Et ce que j'aime par-dessus tout, c'est l'effet de pédale volume. Et c'est un 10 sur 10. Très belle chanson. Chanson suivante, Another Girl. Je parlais justement de chansons de paroles à saveur provocatrice, macho. C'en est un exemple un petit peu. Et c'est une chanson également, point de vue de la mélodie, qui évoque l'été. C'est vraiment une chanson qui est d'été. C'est Another Girl. Et je lui donne un 10 sur 10. C'est une excellente mélodie. Chanson suivante, You're Going to Lose That Girl. Bien que ce soit que le titre officiel soit You're Going to Lose That Girl, les Beatles chantent You're Gonna Lose That Girl. Cette chanson-là ne figure pas parmi mes préférés de l'album, mais on a quand même de bonnes harmonies. La mélodie, c'est quand même assez bien. Bon, bien sûr, je ne lui donnerai pas un 10, mais probablement un 8.5 sur 10. Chanson suivante, Ticket to Ride. Chanson que John Lennon considérait comme première chanson heavy metal. Bon, peut-être pas nécessairement jusqu'à ce point-là, mais si on se met dans le contexte de l'époque, en 1965, c'était quand même une chanson très guitare. Et le riff de guitare, justement, est excellent, très accrocheur. Et la mélodie en général, les paroles, et c'est un autre classique, c'est un 10 sur 10. Chanson suivante, Act Naturally, qui est une reprise. Chanson un peu à caractère léger, à caractère amusant, à saveur country, que Ringo chante et il le fait bien. Bon, c'est une des chansons que j'aime le moins quand même sur l'album, mais c'est pas une mauvaise chanson pour autant. Je lui donnerais probablement un 8 ou presque un 8 sur 10. Chanson suivante, It's Only Love. John a toujours détesté cette chanson à cause des paroles. Bon, peut-être que les paroles sont un peu légères, mais quand même la mélodie en général est très bonne, très belle. John chante la chanson très bien et j'aime beaucoup l'effet de trémolo sur la guitare électrique et je donne à cette chanson un 10 sur 10. J'adore cette chanson-là. Chanson suivante, You Like Me Too Much, qui est l'autre chanson de George. Peut-être moins bonne que I Need You, mais la mélodie quand même en général est assez bien. Bon, c'est pas la meilleure chanson de l'album, mais c'est quand même pas mauvais. C'est quand même assez accrocheur sans être un hit pour autant. Je donnerais quand même à la chanson certainement un 8.8, 8.9 minimum si ce n'est pas un 9 sur 10. Chanson suivante, Tell Me What You See. Un peu comme You Like Me Too Much, pas la meilleure chanson de l'album. Même je dirais que cette chanson-là figure peut-être parmi celles que j'aime le moins de l'album, mais encore une fois, ce n'est pas une mauvaise chanson. La chanson s'écoute quand même bien. Je lui donnerais probablement à peu près un 8 sur 10. Chanson suivante, I've Just Seen the Face. Cette chanson-là est vraiment une chanson de Paul McCartney. J'aime beaucoup l'intro
de guitare, à la guitare acoustique. Le rythme en général de la chanson est bon. Et j'aime les paroles également. Je lui donnerais probablement un 9.1, 9.2 sur 10, quelque chose du genre. Chanson suivante, Yesterday. Bon, bien sûr, Yesterday, c'est un classique. C'est une chanson que, que j'ai beaucoup aimée, une chanson que j'adorais dans le passé. Je l'aime peut-être un peu moins maintenant, à force de l'avoir entendue et réentendue. Et bon, c'est une chanson qui sonne un peu triste, bien entendu, mais il fallait quelque chose, la musique appropriée pour aller avec les paroles de la chanson. Et faut être quand même juste avec cette chanson-là. La progression d'accords est excellente, les paroles sont excellentes et on ne peut pas faire autrement que de donner un 10 à cette chanson-là. C'est un classique. Et finalement, la dernière chanson de l'album, qui est Dizzy Miss Lizzy. Bon, c'est une reprise et c'est probablement la chanson que j'aime le moins de l'album. Euh, bon, la chanson a quand même un petit quelque chose d'accrocheur avec la guitare, ce riff de guitare, mais le riff est en même temps peut-être un peu redondant. Euh, Bonne performance vocale quand même de John, mais je donnerais à cette chanson certainement pas plus d'un 7 sur 10. Donc, dans l'ensemble pour l'album, bien qu'il y ait quelques 8 points quelque chose, ou 9 ou 9 points quelque chose, si je regarde les chansons auxquelles j'ai donné un 10, je pense surtout principalement aux chansons extraits du film Help, The Night Before, You've Got to Hide Your Love Away, I Need You. Euh, Ces chansons-là auxquelles j'ai donné un 10 pourraient mériter facilement un 11 sur 10. C'est pourquoi je donne dans l'ensemble à cet album-là un 10 sur 10. Donc, c'était tout pour ma critique. J'espère que vous avez apprécié. Et vous pouvez laisser vos commentaires, ce que vous pensez de cet album-là, Help. Et comme d'habitude, ne vous gênez pas pour laisser un beau petit pouce bleu si le cœur vous en dit. Donc, je vous remercie et je vous dis à la prochaine.